Ā, e aku iti, e aku rahi, nau mai, hoki mai. He pō mekemeke kai te haere i tēnei pō ki Tāmaki Makaurau. Kua roa ēnei tangata e whakariterite ana i a rātou anō me he manu motu i te wahanga kua tū wātea ināianei ki te pakanga atu ki te hoariri tuatahi mō te pō nei. Hai rā e te iwi, tēnā koutou, nau mai whakatau mai ki tēnei hōtaka e kīia nei Te Pō Mekemeke. Māua ko taku hoa a Manawa Wright e tātaki atu nei i a koutou i tēnei wā. E mara, tēnā koe. Āe, tēnā rā koe, tēnā rā hoki koutou ngā kaimātakitaki. Ki a koutou, 25 tau te pakeke o John Viable, 68 kirokereme te taumaha. Āe, mō tēnei tangata Joel Smith kai te kokona whero me kī 20 noa iho tōna pakeke, he maha tonu ngā kaupapa kai te ara ake i tēnei whawhai, nō reira me tahuri ake tātou ki te rīngi. Āe, kai te kite rā tātou, arā, ko ngā mahi aruaru, ngā mahi whiriwhiri a ngā kaitākaro e rua nei. Ooh, ka pai tērā pīhuka matau me te pīhuka Māui, engari tēnei tangata, a Joel Smith, me kī, te, te hanga o te poi nei, he rangatahi tonu tēnei tangata, nē? Āe, he rangatahi tonu tēnei tangata tūmamao, engari ko tētahi mea pai mōna, he 73 ira 4 kirokaramu tana taumaha, nō reira, he āhua 10, ā, kia aroha mai, he āhua 5 kirokaramu te taumaha ki waenganui i a ia me tana hoariri. Ko tētahi mea nui, ka taea e te teina te patu i te tuakana, ā, āta mātaki mai. Ā, e tika ana tērā kōrero e mara e manawa me kī, me, me te āhua tauhou o te tokorua nei ki tēnei momo hākinakina, koinei te whawhai tua tahi mā rāua tahi, nō reira, e tika ana kai te āhua, me kī, hara i te mea koretake haere te hanga o te whawhai, engari kua tauhou, kua manu pīrere te āhua o ngā mea e rua, ahakoa tērā, Kei te kite rā me kī te hiahia, te hiakai kei roto i ia kaitākaro, i ia kaimekemeke me kī tēnei te rauna tuatahi, e 27 hēkona kei te toi tēnei te rauna tuatahi. Kia mōhio mai anō tātou tēnei tangata a Joel Smith, koia tētahi me kī kaihanga i ngā taonga kua hangaia mai te toka, nō reira i te, ko te tūmanako kei te pērā tonu te āhua o te tangata i roto i te rīngi. Āe, koira tētahi mea pai mōna, e te iwi, e rima hēkona iti iho e toe ana ki roto i tēnei whawhai. Ko kite koutou, ā, titiro mai, he tauhou te takirua nei. Heoi anō, kua mutu tēnei rāuna ināianei, e tumamao, he aha tāu e matapaki mō te rāuna kātahi anō ka mutu? Me kī pēnei ahau e mara, me kī te, te āhua o ngā kaitākaro, ngā kaimekemeke i tēnei wāhanga o te whawhai me kī, Kai te āhua ngoikore haere, kai te pau te hau. Koinei te wā tuatahi kua uru atu rāua ki roto i te mura o te ahi mō tēnei momo hākinakina. Nō reira, ko te tūmanako ka pai ake tēnei te rauna tuarua, me te kitenga ā, kikī ana tō tātou whare i te tangata i tēnei wā tonu, i te tīmatanga mai o te rauna tuarua, ā, ka haere tonu ngā mahi. Ā, he paku kōrero mō te tangata nei, a John Bible, me āta titiro tātou ki te āhuatanga o tana tū, ā, ko tētahi ringa, ko te ringa matau kei te taha o tana kauae e ārai ana i tana kanohi, ā, ko tērā atu ko tana ringa māui kei raro. Ko te āhua nei, kei te whakaaro a John Bible he, he kaimekemeke tere ia, nē, ko tērā te whakapae? Ā, i te āhua nei, kei te āhua tāwewe tō, ā, tāwewe tonu tōna ringa māui me kī, Kei te āta whakarite mai te tangata nei a John Vible mō tērā me kī ringaringa kei te whiu atu, kei te kite rā tātou anō hoki ko te ko te pāpare o te tangata nei a Joel Smith he āhua ngoikore, akene pea ka taea tonutia e John Vible te kuhu atu ki roto ki te patu i tēnei tangata. Āe, ki a koutou i te kāinga, āta titiro ki tō tātou kaiwhawhai kore hā te tī, ko Joel Smith tērā. Ā, kei te mau rāua i ngā karapu ōrite. Heoi anō, he paku kōrero mō tēnei tangata a Joel Smith, kei te kite koutou i wana ringa, nē, kei te taha o, o tana, o tana uma me kī, o wana uma, ā, ko te āhua nei, kei te ngēngē tonu te tama nei, ā, kua tahi, kātahi anō ia ka maumahara me mau i ngā ringa ki te taha o te mahunga. Heoi anō, ka kite i te rāuna, i te paunga o tēnei rāuna, mēnā ka tino pau tana hau, ā, ā, he whakaari noa iho rānei ki tana hoariri. Āe, me kī, ā. Tāku e kite nei, ākene pea kai te āhua riri te kaiako, te kaiāwhina o Joel Smith, me kī i te, i te hekenga o ōna ringaringa ki raro, tā te mea koinea tētahi o ngā akoranga nui whakaharahara o te mekemeke, arā, kia kaua e tukuna ō ringaringa ki raro. Me mau tonu tō pāpea, pāpare mō ake tonu atu, mā reira ka, ka whai oranga anō ai te tangata, ka whakawhiwhia ki te oranga tonutanga i tēnei hākinakina, arā, i te otinga o te rāuna tuarua, e toru hēkona kei te toi. Ō whakaaro mō te rāuna kua, kua oti nei? Ā, ko taku whakaaro mō tēnei rāuna, ā, ko John Bible tērā e neke whakamua ana, ko ia tērā e, e whiu ana i ngā kōwhiringa meke, ā, ahakoa he tauhou te takirua nei, ki aku whakaaro, ki taku matapae noa, ā, ko John Bible tērā e toa ana i tēnei rāuna, i tēnei wā, ki te hiahia a Joel Smith ki te toa, me kaha ia, me tika ngā meke, me kaha tana haere whakamua, ā, me tino patua tana hoariri. Ā, e tika ana tāhau me kī, e mara, e, e manawa me kī, te āhua o tēnei tangata Joel Smith, kai te āhua mataku te tangata nei, te poi nei, ā, i runga anō i te kaha o John Vible, ā, kei a ia me kī, ahakoa he pukenga iti tō te tangata nei, kua kite rā tātou, te pai o tana kaiako, te pai o tana kaiārahi ki te tohutohu, ki te āwhina, ki te whakarite i a ia kia rite mai mō tēnei hākinakina. Hoi anō tātou katoa i tēnei wā tonu kia tahuri ake tātou ki te papa whakataetae, arā, mō te tīmatanga mai o te rauna tuatoru. Ā, kei te kite i tērā tūāhuatanga whakamātautau ināianei, ā, ko tērā ko te ringa māui o John Bible e tukua ana ki tana hoariri, ā, ki a Joel Smith, ā, ināianei kei te kite i tērā meke, ā, ko tērā meke mai te ringa māui he meke tōtika, ā, ko tērā John Smith, Joel Smith ki a John Bible, ū, me tērā meke whakarunga nō te ringa matau o Joel Smith, ka mihi ki a koe e hoa, engari ko ērā ko ngā kōwhiringa meke ahakoa kāre pea ētahi i piro, Ā, ko te mea nui kei te haere whakamua a John Viable, oh, kei te kite i tērā meke whakarunga, ko te āhua nei ko Joel Smith tērā e āta kite ana ko tērā te meke pai mōna, engari kia kaha tō pāpare e hoa, nā te mea ki te patua koe. Ā, ki tāu e whakapae he piro pea ērā meke e hoa? Ā, ki, ki tāku e titiro nei, kei reira ētahi wāhanga ka taea te, te whiwhi piro, engari, Ā, tāku e, e, e kite nei mō te tangata a Joel Smith, i a ia e whiu ana wana ringaringa, kua, kua huri tōna tinana me kī, ā, kei ngā tahataha wana pokowhiwhi e, e haere tītaha ana. He, he tino, ā, kaupapa tēnā kia āta whakatūpatoria, ā, a Joel Smith e, e, e tana kaiako. Ki au nei ko John Bible, e, ahakoa ko tōna whawhai tuatahi tēnei, kei a ia me kī, Te mauri tau kei roto i tana hinengaro ki te whakatutuki i tēnei kaupapa. Āe, kei te tino kite i waenganui i te takirua nei, ahakoa te ātaahua o ētahi meke o Joel Smith i tērā wā, kātahi anō ka kite koutou i te tahirua mai wana ringa, ā, ko, ko John Vible tonu tērā e, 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 e whakamahi ana i tana pakeketanga. 25 tau te pakeke o John Vible, arā, ko te tangata mau hāte tērā ki tana hoariri a Joel Smith, 17 hēkona iti iho e toe ana e te kaimātakitaki, e te marea ki a koutou i te kāinga. Ngā mihi ki ēnei takirua nā te mea ko tēnei wā rāua whawhai tuatahi ki roto i te papa mekemeke i tēnei tau. Ā, e tika ana, manawa kia, kia mihia te tokorua nei i te otinga o tēnei whawhai, John Bible ki a Joel Smith. Ahakoa te hanga rangatahi o te tokorua nei, Ā, i upoko pakaru, i, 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 me kī, aua tū āhuatanga, aua tū kōrero katoa mō te tokorua nei, kāre he whawhai, kāre he hākinakina i tua atu i tēnei, te pō mekemeke ka tau ki runga i a koutou i tēnei wā tonu. Ināianei kei te tahuri ake tātou ki tētahi o ngā kaupapa nui whakaharahara o tēnei whawhai. Āe, he paku kōrero i mua i te haere ki te whakatau a ngā kaiwhakawā, Ki a koutou i te kāinga e mātaki mai ana, ko te kaiwhakawā mō tēnei whawhai ko Gary McChrystal. Āe, tērā ko te kaiwhakawā kai te akiaki i te tokorua nei kia kuhu mai ki waenganui i te rīngi i tēnei wā tonu, kia, kia kitea ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Āe, ko te toa tērā e tika ana tā māua ko Manawa Whakatau, John Bible kei runga noa atu i ngā rāuna katoa o tēnei whawhai. Nō reira, me mihi ka tika ki a John Bible, me mihi ka tika ki tana hoariri i te pō nei arā ko Joel Smith. Ko tā mātou ināianei he titiro atu ki ngā āhuatanga rawe o tēnei whawhai. Āe, āta titiro ki tēnei e ngā kaimātakitaki. Ahakoa te tauhou o te takirua nei, titiro atu ki tērā a John Vibel, ko ia tērā e whiu ana i wana ringa ki a koe Tumamai. Ā, otirā, kua oti tēnei wāhanga mō tēnei wā, he whakatairanga kai te haere ake kia mau tonu mai ki a Whakaata Māori. Āe, nau mai, whakatau mai, nau mai, hoki mai ki tēnei te hōtaka o te pō mekemeke. Ka uru atu tātou me kī ki te whawhai tuarua o te pō nei i waenganui i a Graham Danu Kamakama. Arā, 31 tōna pakeke, ū, te hanga pīki o te whara nei me kī, me tana hoariri ko Prince Lau Vaka. Ā, tēnā rā koutou katoa, he paku kōrero mō tēnei tangata a Graham Danu Kamakama, 31 tana pakeke, 102.2 kirokramu tana taumaha, ā, ka huri atu ki tana hoariri ko Prince Lauvaka, 22 te pakeke, 112 kirokrēme tana taumaha. Kāre he kore he whawhai nui whakaharahara kei te haere i tēnei pō, Ki a koe Tumamao, he aha tāu e matapaki mō tēnei whawhai? He aha tāu e hiahia rānei? Ea, me kī, ko, ko, ko te tokorua nei nō ngā moutere, he whanaunga nō tāua e mara, nō reira ko te tūmanako i tutuki pai i a rāua i whakarite ai hei āhua i te whawhai, me te kitenga mai kia mōhio mai anō tātou, 10, ko, koinei te whawhai tuatahi mō tēnei tangata a Prince Lauvaka, nō reira he tauhou ki tēnei momo hākinakina. E toru ngā rāuna, e rua miniti tā ia rāuna. Nō reira, i te āhua nei he tino pakanga kai te haere ake, tēnā rā ko te tauhou, te tautōhito. Koinā te āhuatanga o te whawhai i tēnei, hei ā mua i te tīmatanga mai o te whawhai nei, tērā ko te kai, te kairīwhi kai te āta whakarite mai te tīmatanga mai o te rāuna tuatahi. Āe, kei te pai te haere o Prince Lauvaka ahakoa koinei tōna whawhai tuatahi. Āe, kei te āhua rite tonu ia ki tētahi ngeru nui, tētahi raiona kai runga, kai roto i te ngāherehere, āta kimihia ana i tana, me kī, i tana kai, hei kainga mō te pō. Āe ana, āta titiro koutou i te kāinga ki tērā tangata rangatahi, ko Prince Lauvaka ia, Kei te mau i tērā hā te pango e pakanga atu ana ki a Graham te koroua Tanu Kamakama 31 tana pakeke. Titiro mai ki te takirua nei he kaimahi rāua tahi ki tērā whare e kīa nei ko Sky City Casino e te marea nō reira kāre he kore he hoa pea tēnei takirua engari ka hoki anō ki tē whawhai kei mua i a tātou. Āe, kei te kite mai tātou i tēnei wā tonu kei te aruaru haere a Prince Lau Vaka i tēnei tangata Graham Danu Vak, Danu Kamakama aroha mai. Me kī pēnei au, kei te āhua rite tonu te hanga o Prince Lau Vaka ki, ki ngā kai mekemeke tino toa rawa atu. Kei te kite mai tātou ko tana, ko tana kauae kei raro rawa. E kāre taea me kī te whakaweto i tōna raiti mā te, mā te meke i tana kauae. Nō reira, e kē pai tērā, ū, me te pīhoka matau anō e rua ngā wā ka, ka tukuna tērā pīhoka matau ki te ūpoko o te tangata nei a Graham Danu Kamakama, e 23 hēkona kai te toi i te rāuna tuatahi. I te āhua nei e, e marama, he maha tonu ngā kai tautoko i te tangata Prince Lauvaka, Kai roto i te whare he tohu pai tēnei mō te tangata kua tauhou ki tēnei momo hākinakina i tēnei pō. Nō reira, me mihi ka tika e tika ana tāhau e manawa i te āhua nei i a rāua e mahi ana, arā, ko rāua kai te kōhimuhimu, ko rāua kai te tuku whiu kōrero, te hanga kōrero, te tuku kangakanga me aua āhuatanga katoa. Āe, kua hoki tōtika mai tātou ki te rāuna tuarua. Me te pai o te hanga o tēnei tangata Prince Lauvaka. Ehara i te mea he koretake noa iho tēnei tangata ki te kuhu atu ki roto i te, i te rīngi me kī. Āe, hoi anō kei te hiahia au ki te kōrero mō tērā tangata a Graham, nā te mea titiro mai ki a Graham Danu Kamakama e te marea, ko ia tērā ahakoa kei te neke whakamua tērā Prince Lauvaka, ko Graham Danu Kamakama tērā e whiu ana i ngā kōwhiringa meke e tika ana ki te toa i tētahi whawhai. Ko tētahi mea pai hoki mōna, kei te mau pai ia i wana ringa, ā, kei a ia me kī te tū e tika ana. mō tēnei hākinakina te mekemeke. Ahakoa te tauhou pea o te takirua nei, kāre au te tino mōhio mō Graham, heoi anō, kei te kōrero noa iho mōna ināianei. Titiro ki a ia i a ia e whiu ana i wana meke, ka whakahoki atu i ana ringa ki te wāhi e tika ana, ā, kei te mau pai i tērā ārai. Hoi anō, ka hoki anō ki tēnei whawhai, ko tērā ko Prince e tuku ana i ngā meke mai te ringa māui ki te tinana o tana hoariri, kātahi ko te ringa matau he pīhuka anō ki te tinana, ā, ki te taha māui o Graham Tanukamakama. Ā, he wā whakahī, whakahā tēnei i tēnei wā, ā, he tukuna i tērā ringa tōtika ki te taha o te taha māui me kī o te tinana o Prince Lauvaka, kātahi ko ērā kōwhiringa meke, ā, ka, ka kitea ērā, e rua ngā moro mai tērā tama a, a Prince Lauvaka ki tana hoariri a Graham Danukamakama, 25 hēkona iti iho e toe ana i roto i tēnei whawhai, e toru ngā rāuna o tēnei whawhai i waenganui i te takirua nei. Ā, e tika ana tāhau e manawa me kī ko tētahi o ngā painga, tētahi o ngā mea e aroha nuitia ana e ngā kaiwhakawā, ko tēnei mea te kōwhiringa meke. Nō reira, i runga anō i tērā tūāhuatanga, i te āhua nei riro i a Graham Danukamakama te rāuna tuarua i tēnei whawhai. I a rāua e hoki ana ki a rāua kokona, Koinei te wā me kī ki te āta whakarongo ki ngā tohutohu a ngā kaiāwhina, a ngā kaiako. Me kī pēnei au, ko tēnei tangata, Graham Danu Kamakama, 31 tōna pakeke me te āhua nei kua roa rawa tēnei tangata e whawhai me kī, ko ngā kōwhiringa meke a Graham Danu Kamakama kei runga noa atu nē. Āe rā, kei runga noa atu, ka huri ināianei ki te rāuna whakamutunga o tēnei whawhai ki waenganui i a Graham Danu Kamakama rāua ko Prince Lauvaka. Ki a koutou i te kāinga titiro mai ināianei, Ko tērā ko Graham Danukamakama e tuku ana i ana meke, heoi anō ka whakahokia e Prince Danu, e Prince Lauvaka ki tana hoariri. Ā, kei te kitea tērā moro, kātahi ko te pīhuka ki te taha māui o Graham, engari ko Graham tērā e whiu ana i ērā meke whakarunga, ināianei he meke tōtika mai te ringa māui, kei te whakarite ia i tana hoariri me tērā ringa tōtika mai te ringa māui anō, ā, ko Prince Lauvaka e pāpare ana i tēnei wā. Kāre e taea te tino uru, ka tukuna i tētahi pīhuka engari ka mihi me kī, ā, ka tukuna he kōwhiringa meke engari kua pāparehia, ana kei te whakahokia e Graham i tēnei wā, kei te kitea e koutou i te kāinga, kei te ngēngē haere te takirua nei, engari ko Graham Danukamakama tonu tērā e whiu ana i tērā meke pāpare me kī mai tana ringa māui, he meke aukati i tana hoariri, ā, ko ērā kōwhiringa meke ki au nei. He pai rawa tana haere i tēnei wā, heoi anō me tūpato ia ki tana hoariri a Prince Lauvaka nā te mea te kaha hoki o ērā pū e hoa. Āe, me kī, te kaha hoki o tēnei tangata Prince Lauvaka. Kei runga i taku kāri koutou i te kāinga, he ōrite te whawhai ki runga i tāku kāri nei me kī, nō reira, ko tēnei rāuna whakamutunga te rāuna ka whiriwhiria ko wai ka hua, ko wai ka tohu i te hokinga mai o Prince Lauvaka. Me ērā kōwhiringa meke, te pai hoki o tērā kōwhiringa meke a te tangata nei, e 24 hēkona kai te toi. Engari, titiro ki te tautōhitotanga o tēnei tangata, Graham Danu Kamakama, kei a ia te mōhioranga i tēnei wā tonu, engari te pai hoki, te kaha hokinga mai o tēnei tangata, Prince Lau Vaka. Engari kei te kaha te ngēngē, kai te heke te tota, kai te whakapau te kaha me ērā atu āhuatanga katoa i te otinga o te rāuna tuatoru. Tirohia tō kāri e mara e manawa, kai hea koe e haere ana mō tēnei whawhai? Ā, i runga i taku kāri i ōrite, engari ko te mutunga ināianei ki au, ko Graham Danu Kamakama te toa mō tēnei pō, ka huri ake ki ngā whakapae a ngā kaiwhakawā. Oh, e mara tō matapae kaha, ka riro i a Graham Danu Kamakama te toa i tēnei pō, nō reira, me mihi ka tika ki a rāua tahi, i runga anō i tērā mōhiotanga, inā hoki te taumahatanga o tēnei momo hākinakina, me tahuri ake tātou ki te tukurua o whakaaro mō tēnei whawhai. Ā, he pai tēnei tukurua mō koutou i te kāinga, nā te mea ko Princelow Vaka tērā, he pai ana meke, ko tētahi mea nui e hoa, me tika, me rite ki te āhuatanga o te ha, kaihākinakina mekemeke me kī, nā te mea kei te whawhai ia i te tūāhuatanga whawhai o te Tiriti me kī, ko. ko Graham Tanukamakama e whawhai ana i te hākinakina. Ā, e tino tika ana tāhau e mara me kī, koinā te āhuatanga o te tau tōhito kua kite rā ko Graham Tanukamakama tērā. He paku whakatā kai te haere ake koutou i te kāinga kia mau tonu mai ki tēnei te pōmekemeke. Āe, nau mai hoki mai ki tēnei hōtaka whakahirahira rawa atu e marama, ko te pō mekemeke tēnei, māua ko Manawa Wright e whakahōhā nei i a koutou katoa i tēnei wā, arā, ki te whawhai whakamutunga o te pō i waenganui i tēnei tangata ko Nia Kautai, 31 tōna pakeke, 119 kirokramu te taumahatanga o tēnei tangata, te. Pīki whara hoki o tēnei tangata me tana hoariri. Āe, ko tana hoariri i tēnei whawhai he 20 tau te pakeke, 109 kirokramu te taumaha, ko Ronnie Vasa. Ko tēnei tangata e mau ana i ngā tarau whero, ā, e pakanga atu ana ki tana hoariri a Nia Kautai. Ki a koe e Tumamao, he aha tāu e hiahia ki te kite mai tēnei whawhai? Ā, me kī kia mōhio mai anō tātou, koinei te wā tuatahi riro i a Ronnie Vasa ngā karapu me kī o te pō mekemeke, ā, ko Nia Kautai, ko, koinei tana whawhai tuarua. Nō reira, ā, he tauhou tonu rāua tahi ki tēnei momo hākinakina, nō reira, i te āhua nei, ko tōna tikanga, ko taua āhua tonu rā, kai te āta haere rāua i te tuatahi, ā, kai te āta whiriwhiri a rāua tahi anō, me, me te hanga. Ehara i te mea koretake, ehara i te mea ngoikore, engari ehara i te mea. He tauhou pea? Ā, he tauhou tonu. Nō reira, me, me kī pēnei kei te hiahia koe ki te kite i te autaia me kī, o te, o te uru atu ki te whawhai. Ko te mea nui, ko te whakapau kaha, ko te upoko pakaru kia tutuki i, i tā rāua i whakarite ai. Koinā te tirohanga matua, te tirohanga whānui i tēnei wā tonu. Arā, kei te whakarongo ngā kaitākaro e rua nei ki ngā tohutohu a te kaiwhakawā. Kua tata riri mai tātou mō te rauna tuatahi o te pō mekemeke, te whawhai whakamutunga o te pō nei. Āe, kai, kai te, kai te āta mihia e rāua. Oh, kei te pai te hanga o te tinana o tēnei tangata, Ronnie Vaasa. Oh, kei te pai te, te hanga o te tinana. Oh! Kua heke ki raro, kua whakaweto i ngā raiti. Koina te kaha me kī o Ronnie Vaasa. Āe, ko tērā moro mai i tana ringa matau ki a koutou i te kāinga, ko tērā te hiahia ahakoa ko tana whawhai tuatahi kei te kite i te kaha, ā, he paku kōrero hoki ko te kaiwhakawā mō tēnei pō ko Fayaz, Fayaz? Fayaz Khan. Ū, ka hoki anō ki tēnei whawhai, ka kitea ko ērā kōwhiringa meke nō te tangata rā, a Ronnie Vasa, ā, ko ērā kōwhiringa meke ki te kanohi me te tinana, ināianei kei te kite kei te tino rata ki a ia tana ringa matau nē rā. Āe, me kī pēnei, ehara i te mea he rangatira, he tohunga te āhua o ngā rā, te whiu o te ringaringa, engari ko tana wairua kua kite rā i roto i a ia, me kī kai rite tonu ki a Muhammad Ali. Oh, kia tino tūpato tēnei tangata, nē a Kautai, kua heke anō ki raro. E hika mā, kua kite kua mutu te whawhai. Ko te āhua nei kei te, kei te kōhetengia a, a Ronnie Vasa e te kaiwhakawā. Nā runga pea i, i tana meke, i tana hoariri i a i runga i te papa, heoi anō, ka tatari ki, ki ngā kōrero a ngā kaiwhakawā. Me kī, kai te āhua pāpouri ahau i runga anō i te mea kua oti wawe tēnei whawhai, kua kite rā tēnei tangata, Ronnie Vasa, pena he kaha tonu a ia ki te whakakaha, ki te whakapakari i tōna tinana, kei a ia me kī taua ringa matau mōrearea rawa atu. Taihoa ake rā te kī. Kei raro a Nia Kautai e pūtu ana, kua riro i a Ronnie Vaasa te wikitōria i tēnei wā. Āe ana, ināianei ka huri ake ki te tukurua ki te whakaatu ki a koutou he aha ai i toa a Ronnie Vaasa. Titiro ki tēnei wāhanga ināianei, he aha tāu e matapaki e hoa? Āe, me kī, ehara i te mea he ātaahua te whiu o te ringa engari ko tērā me kī te ringa matau mōrearea rawa atu o tēnei tangata a Ronnie Vaasa. He āhua rite tonu te hanga o te tangata nei ki a Muhammad Ali. Āe, me kī, kua oti tēnei whawhai e marama koutou i te kāinga, ko te tūmanako i mīharo katoa koutou ki tēnei momo whawhai. Tēnā rā koutou katoa i mātaki mai i tō tātou hōtaka i tēnei pō. Hoki mai anō ā tērā wiki kia kite i te ihi me te wana o tō tātou hōtaka nui whakaharahara ko te Pōmekemeke.